avat vat dan hin hung kihom tante. Pung aging tan. La lamkai ding hung taleu hen kipa um inte. Hello, hello, hello. La lamkai ding ho hung tauvo. Pa Doungam in khongpi eivohpeh u le kipa um inte. Jesun akoukou lai ju hin kiging un. Setna a um sot leu chun, hinna kot hon hom louvin, nalut phat kikhel inte, kiging un. Hello. Hello. Mipi ho jouse, nabonchauvin nikho pha. Damna eipe pau, i Pau Pathen, thangvahna sangpen ipeuve. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Pakai aphai. Phat jouse. Phat jousen. Pakai aphai. Pathen vahchoi khom kit tauhite. Eisema, eihuhhing pau chu vahchoi un. Mipi ho ading nom chan ana ding khom u hite. Sema eihuhhing pau chu vahchoi. Lhan le thina konin eilhat tauve. Alet aloupi sa bol un vahchoi un. Huhhing hatloupi chungnung tah ahi. Pi chungnung tah ahi. Vahchoi jing un. Vahchoi jing. Chungnung pen aloupi. Chungnung pen alou. Chungnung chu vahchoi un. Vahchoi jing un. Pakai le leng chu vahchoi jing un. Eilungset, eihong uva chu vahchoi un. Amen. I kiselnau songpi le i kulpiu. Eiching uva, eikaihui uva ahi. Tuidap lonna vahom phaicham lhunga. Vahchoi jing un. Chungnung pen aloupi. Chungnung chu vahchoi un. Vahchoi jing un. Pakai le leng chu vahchoi jing un. Eisempau phatkonna chu vahchoi cheh un. Alet le aloupina vahchoi un. Athu gingchauvin alungset kinem un. Angailutna eiduh jing diuva chu. Amen. Vahchoi jing un. Chungnung pen aloupi. Vahchoi un. Vahchoi jing un. Pakai le leng chu vahchoi jing un. Eisempau phatkonna chu vahchoi cheh un. Amen. Alen le aloupina vahchoi un. Athu gingchauvin alungset kinem un. Angailutna eituh jing diuva chu. Amen. Vahchoi jing un. Chungnungpen aloupi. Chungnung chu vahchoi un. Vahchoi jing un. Pakai le leng chu vahchoi jing un. Hallelujah. Amen. Vo Pathen chungnungpen kahin vahchoi e. Hingjing Pathen le ima jouse bol thei. Lungdong sohgenthei te, michonse te jong. Chaga te, genthei te, Pakai le Pathen. Mite taona sang Pathen nahi jeh in. Namite nasimmo athumnau pe jing. Amen. Nachate gal le ham nangailhi jing e. Thudih a thilpha bol nanungsun ngaipoi. Hiche hi milen le mineo hetsah in. Mipite le nangma thudou jing ho hi. Tua huhhinga aum theina diuva. Ipi kati diu ham tiu hen lang. Amen. Lamtin thima kon, soh a kon kipah hen. Chungnungpen a Pathen loupina hihen. Lei chunga kipah te chunga cham leng hen. Hosanna samin lan save. Vo Pathen chungnung pen kahin vahchoi e. kidang. Mipi ho dingkhom tau hite. Leiset mihemte dingin. Chungnungpen vahchoina saute. ding u ahi. Chenna in nom eigot peh ui. Hallelujah. Tonsot a chul talou ding. Van gam ilhun ding u le. Iti kipa thanop a um tadem. Jesu imu ding le. Gal sol asa i au le diu. Hallelujah. Amen. Pakai aphai. Phat jousen. Phat jousen. Pakai aphai. Pathen in damna phat pha phat hoi, tuni jong eimusah kit uvin, kipah tah thanom tah a ama vahchoi la ti ho sa a, athupi ti ho nit a, lhagao mei ti ho ti kou jing thei koi u. Pa Pathen ahi jeh in amasa penpen in Pa Pathen thangvah nei piuve. Bible chang khat sim ding inge. Rom bung 8 chang 24 le 25 na chu in sim inge. Ajeh chu kinepna huhhing changa ihiuve. Ahinla, mua kinep chu kinep ahipoi. Ajeh iham itile, amua chu koi kinem ngai jem? Mu louva chu kinem ihiu vangle, lungdet tah a ngah jinga ihiuve. Athutheng isimnauva Pathen in ibonchauva dingin phatthei bohpeh tauhen. Tuni nikho 1094 chan lhinna ikimanchahna dingu program chomcha simlhahna inei inge. Pa James, Pa James hi taona lamkai in, tuin taona ana nei utin, Pathen koma kipa thusei chom chom um jongle, eiho vang Pathen in tahsa lhagao damna eipeuvin, athupi te ho, lhagao mei te ho ti kou jing thei koi uva, jing tho jing thei koi uva, tahsa lhagao a eiho ngaichat khel lampia Pathen phatthei boh jal uvin Pathen koma kipa thu ana sei kit u hite. Anina hin jing nikho hi counseling ahi kit tan, hiche counseling jong hi kitup keicha Pathen in damna phat pha phat hoi eipeh na ding uvin, taona na geldoh utin, inam sung uva lhagao a huhhingna nei nailou ho jong Pathen in mi tamtah eihin solpeh uva, chukit le jing nikho a counselor ding, evangelist pu jong Pathen in tahsa lhagao damna peh na dingin, jing nikho a counseling ding hin taona na kom u hitin, aban le achaina kahin koi nom chu inam pumpiu ikingailut theina ding uvin, Pathen koma tunin taona na mang u hite. Eimo mihem hina kingailutna ima aphachom ding aumpoi, Pathen mi ngailutna ikingailut diu pa chu thupi pen ahi na. Hijeh chun Pathen mi ngailutna inam pumpiu ikingailut theina ding uvin Pathen koma taona ana nei utin, aban le tuni i program te ho lolhing tah a Pathen in eimapui uva ichai theina ding u toh, hichengse hin taona ana nei utin, taochaina chu keiman hin nei tange, tuni bonchauvin ana tao tau hite. Kakipah uve Hepa, nachan neingailut nau, neilungset nau, nangma in simsen lou, nangma neichan jal louva, tuphat a nang sunga kipa thu kaseina te ho hi in, kadei kangai kathum te ho hi in. Malama nangma neipuihui diu ngaicha a, kathumna kataona te ho lungset a eisanpeh uvin tia hi ana chu. Athisan mantam tah a lhatdoh Nazareth Jesu namin a kahung taokhom uve. Amen. Tun program abana chal u hitin, Pathen vahchoi la sa dingin nungah Hahat, aman hung sa masapen intin, aman hin sah jou le banjom dinga nungah Jemhoi, amani hung kilha dingin, amani phat kahin pe. Hello, hello. Tahna Gamsungpi ti la chu hin sang e. Kapang kei dinga eigonpi, tonsot gam nom chu kachang ta, hinlah koima eihethem poi. Lhagao gam khel ahi jeh in, o chu gam a lengte ho ding, kalai bangin la kasa ve. Tahna gamsungpi Emmanuel, na ngailutna chang lou ho ding, tahna gam chan thei ho hilou, mitin in seilut tho ago, hinlah nangma vang na phal poi. Ka Pa nangman neipeh gam le na gou thillu kachan phat in, asei ja sei tho gam hilou. Nei tho gam ahi kachang ta, o chu gam a lengte ho ding, kisuh lungkim a um tapoi. Tahna gamsungpi Emmanuel, na ngailutna chang lou ho ding, tahna gam chan thei ho hilou, mitin in seilut tho ago, hinlah nangma vang na phal poi. Tonsot gam a leng chang dinga, Emmanuel thaonu chang ho, ngailutnan vai kahom tauve. Miching mithem hon dan thu in, vaihom a leng chang go jongle, hom thei talou, ngailut gam ahin. Tahna gamsungpi Emmanuel, na ngailutna chang lou ho ding, tahna gam chan thei ho hilou, mitin in seilut tho ago, hinlah nangma vang na phal poi. Mihem hiu cha na samsam e. Thina kul sunga umte ho, na o ja a tahsan jouse, tahsan gam a ka leng tauve. Tahna gamsungpi Emmanuel, na ngailutna chang lou ho ding, tahna gam chan thei ho hilou, mitin in seilut tho a ko, hinlah nangma vang na phal poi. Ka kipah e. Pathen vahchoina dingin ngailutna khonte ti chu hin sang ahi. Pathen vahchoi la, ngaitah tah in sahpi ho chunga kipa thu isei uvin, amaho jouse jal in Pa Pathen thangvahna ipeuve. Tuin program abana chal hitin, tunia taona eilamkaipi dingu Pu Mangboi, aman phat hin la intin, aman phat ahin lah sunga hi Pathen vahchoi la sa dinga Pa James jong ahin kou dingin kahin hetsah e. Amasan, phat pha imusah u, Pathen thangvah in um hen lang. Chang le, tuni nikho a lai hung lhun dan u hi, boina chom chom nei diu, ipi ipi in tou a hung lhun diu hin. Totna tabang in tuni lai a hung hol a, jingkah a lai a hung ding pet na, a insung mi tah kina na um vam o. Kei jani a chun hiche lai in neipu hin, phat na lah thei dem atin. Hiche chu kei in Bible ho chang le Pathen thuphon, abul lang ho, May 30 ni a thilsoh ho, abana 31 ho, June 14, June 18 kiti ho, ahi chu chu bani cha kana sim sim chu hin. Inam sung uva hi politics thu sei a jong le achuhna um talou. Chang le politician atam jon jong, iti diu tam ati chu ahi. Tua hilchet dinga thupi pen chu Pathen in vilna pau hi hin. Hiche chun kei jong kipah thanom tah in hinge, kahung pan ding ahi, taona ana geldoh uvin katin. Hiche hung kichai chai a chu ipi ti kit nam tile, keiho insung hi tua hi kabon chu kei uva puchari kakai u chu. Kaloinu le naosen hi Mongpi a um, kanu Saikul a um, kacha khat hi, kachapa khat hi boarding a um, khat hi achom khat na achang a um kit. Mun chom cheh a um chu, kachuti kina u ta chu, jan lha a chu. Ana na, pung 2 langa ka imut. Chuchu nidang le pung 10 langa kitho a lai a kahung ji jong hi, bu ne lou a kahung ji ahi bou. Tu jingkah a chu pung 6 ma kakha kit na. Ka imut le le chuti so so kit nen. Chi jingkah a jong chu kakina phat kit u. Kalungdon behseh phat na chu kanu te ho la a, aneo lang ho, lai taona mun tahsan khat hi. Ama koma chu taona kakimansah in. Kei jong langa kahung kit in ahile, auto a, matah in hung kilhung nante katin pung 10 la kahung kipat in hi. Kahung in ahile, kahung kipat doh doh a hi, auto hi agel khao sina. Champhu kalasah uva chu kin kan tu le. Na na a, kaprang lang hu kan khal uva, workshop khat kaphah uva hi, asim ding a um ta. Gari khat kagei ding phat na chu auto khat nga kan kilah kit le lai forest gate na khu kup kit. Lai a pat na chu kahung kit, sapong ho auto a, na na a kahung lhun hin. Chi kikhol hen lang Satan natoh ahile khatvei beh in jong kilhem le kati chu. Hiche boina jat chom chom chi inei tei diu hin. Mi min khua hi, eiho life struggle pa hi. Ihinau jong hi khatcha kibang lou ding, ithilto jong kibang lou ding, ipi jong chu kibang lou ding hin. Tunia ijat le nam sung uva hin seitoh ding, boltoh ding, thil ho jouse chu, sei ding jouse, toh ding jouse kichai, tua hi bol ding khat lele inei uvin. Hichu Pathen koma dilsu a inam chungchang uva itao diu bou hi ahi bou in ahi. Ken jong social media ho lah a hin thil ho kave na ahile, tu le tua hilchet dinga thupi pen chu Pathen in ivil nau chu ahi. Hiche chu kangap lal tanin, thudang isei jongle hithei talou, imacha hithei lou, GMFDI thu imin phah le allergic che ngen, nasuh suh suh uvin ta kei jong. Kagol lhen lai lim ho, album tabanga kasema chomkhat inampiu kavetsah ahin. Namu soh kei diu hin. Hiche chu bol be be thei jong ahipon. Chule, hiche lai muna ho hi ikitilkhou jiu ngai in. Ichanga hunga laiya thipchetna ilunggel khat na taomo jong chu ahipon. Amavang tunia hi tha ikipeh tona diu va sharing phat seh angai hin. Ikitilkhou to diu. Mihem kiti chu Rome lekhabun asei banga chu adol lam tah a tao ji, ihet lou ji uva chu lhagao vin eiho dinga itaopeh peh kit nalai u hin. Hiche tabang hi jin, chule nikhat ni thuphon third last pa chun, hiche nia chun hung jong kahung nom lou hi, kei ngaito a hi, ei, nam sung uva bol ding mong mong jong um tapoi. Pathen koma akitao hi a le, kei langa ipi ham khat kasei jong hi Pathen lunghan ahi tante. Inam sung uva Pathen in asei chu ahile, kikhelna dei, chule nam sung sempha nom jouse, dilsu a itao diu pa hi, ama thupeh hin, langa kapen pen kho dih poi katin. Kahung lhun lhun a kei jong hin, phat hoi kathum a le, namei seng hen hun nakicha dot dot uvin. Aning lang khat na phat 20 minute nipeuvin. Chong chu microphone ho nikithat kit in. Kagel a le hin kathang jong tom tan, kalha jong sat tan in. Hung kinung thah lou hel ding kati le. Doctor Hegin khu mi jol thim hin. Ajol a in jol, in jol jol le. Thuphon ni a chu kahung hin. Mi jouse ding uvin tin, iding uvin. Chua chun. Kong nat, ahi a le, thajung nat kitho chu. Kavantil ten, najan diu, nasuhdam diu ahi tia chun. Chuchu kei in, kadammo jong kakihet pon. Amavang chu ahile, langa kahung doh, kahung lhun lhun a jong chu, ka in a kholai leng, ka umna a kholai leng hung ho chu. Chapang thu, ahen thu umlou. Kakilhosah jing, van hung dil a le. Hiche chu in ka inkoten jong katung tut ni alho chan deu. Houin kani sahna uva kani khi a satuh chunga kani chu chong le. Mol ni ana jat chom chom ho, ahi cho chong kigop ma, thisan dup hi, tulai dung lhan chop ma kachop jiu hin. Ahin, hiche nia chun, akiding doh in, hapta thum jou a hi, ipi tia, hita hi, kajan vel vul nange ti chu kan gel gel in ahile. Hiche nia chu kani dam hin. Hichea, mi dinga chun adam sasa hin tikit nauvin ti, amavang kei in kum ijat bang khat, kahin thuh lal set ahi a chun na. Evangelist teni koma kachen. Hichea chun ken jong, maicham mun a sei khal khal hih jong leng. Nangni kahung hetsah nahi, akisudam ho jong, Pakai Jesu henga report apeh tabang chu ahi katin. Chule hiche nia ken kasei chu ahile. Jat le nam jeh ahi a le, ithisan in apoh jeh ham a. Mol kine a, jail kilutna, kithoh thoh a. Vana, mitheng te anga kaphondoh ding ahi ti malmal la umlou a. Lallukhuk nasan ding ahi ti la umlou a. Laiya GMFDI ho min WhatsApp u phiam khat na nan dam u le, alhia na lhiso pau hi. Kalunghang mong mong chu. Lunghan na kham jong hilou na. Chu sanga chu ihetna pau hi isei ding u, itahsan pau hi idinpi ding u. Pathen a kon hipoi ti ho la khu banga hangsan a eiho kisel le le uva. Ka microphone kong ni thap u chu kapunat mong mong chu. Chuchu tahsa thudol a ikilim nau hin tin. Tuna isei diu ahile hin. Bible chang hi thum kan kilhen doh in. Hasima sim diu dang ho ahile kan jot pa tho ding hin. Ipi jongle Pathen koma panpina thum u tin. Mihem in thil tampi pi kisei nom in khonung le kisih jin. Taona khat hin nei nge. Tonsot a kikhel tih nei lhing jing ka Pathen, tuni nikho a Hepa, hiche muna dingdoh thei a nei koi jal in, na min loupi kathangvah in. Hing jing ka Pathen, tuni nikho a Hepa, nangma thupeh dungjuiya, hiche muna pontho tah a tao ho jouse, Nangman thanopna nangman pe jing in lang chule, tuni nikho a hin Hepa, hiche muna ho keu tilkhou ding kahi poi, chule kajat le kanam sung uva hiche nangman neivilna u hethem lou ho tampin jong avet kit ding ahin. Chule gal a kona hiche program hung jao jong um ding ahin. Hingjing ka Pathen, hiche muna dingpa hi nangman neimanchah hih a le Hepa, keima dinga jong phachom lou, kajat le kanam a dinga phachom lou, nangma lenggam machalna dinga phachom lou ding ahi jeh in, hingjing ka Pathen, kasei nom tampi um nante hijongle Hepa, nangman angaicha ho bou nangman neiseidoh sah in lang, nangman neidinpin tin ka Pakai Jesu Christa mina katao uhi. Apatna pen in Bible chang a chu tin, Pastor Thangneo in in kithopi dingin kadei in, Bible ho hi langa hi kei in chebe asa kakoi ahitan, aholdoh baina dinga amelchihna kasem hin, Pastor Thangneo Pathen jal in, lungset tah in hung le phante. Amasapen a hi Ephesus bung 6 chang 10 a pat na 18. Hiche isimpeh u hen o. Hiche tunia hi Pathen galvon thut chungchang isei diu ahi. Pathen galvon pumpi thumakai. Achaina keiyin Pakai a, chule athahat athilbol theina a chun hat un. Diabol lungthim gilou tinchang masanga nadin jou theina dingun Pathen galvon chengse kivon un. Ajeh chu eiho tahsa phe le thisan toh kibon ihipouve. Pipu ho toh, thahat thunei ho toh, hiche vannoi muthim vaipo ho toh, vanmun hoa lhagao gilou engse ho toh kibon joh ihiuve. Hijeh chun nikho phalou nia nalethuh jouna dingu le ijakai nabukip soh keijouva nadindet theina dingun Pathen galvon chengse pan un. Hitichun thutah in kong kigah un, chondihna ompho ki-ah un. Chule gotsa chamna kipana thupha kengchot kiseuvin dingun. Chucheng chunga chun tahsan lum pan un. Agiloupa thalpi meikong tobang ho jouse chu nasuhmit jouna dingun. Chule huhhingna lukhuh chu kilah un. Lhagao chemjam pan un Pathen thu chu. Taona jouse le thumna tintang toh thon imatih chanin lhagaovin tao jingun. Chule hicheng ding chun mithengte jouse dingin thohhat le thumna jouse thon hichenga chun kiging jingun. Aban jong, ban neicha backward na hin kiche le, ipi sunga che. Sorry. Rom bung 6 chang 26. Rom bung 6 chang 26. Rom bung 8 chang 26 joi. Sorry. Rom bung 8 chang 26. Chutichun lhagao jongin ihatmo nauva eikaihoijun eihu jing uve. Ajeh chu eihon adol lamtah a tao jeh ihepouve. Ahivangin lhagaovin eiho dingin seithei louvin pengpengin eitaopeh jiuve. Chule Pathen lunglam dol tah a mithengte dinga ataopeh jeh chun lungthim gil kholtoh a Pathen chun lhagao lunglam chu ahejin ahi. Abanin Matthew bung 12 chang 42. 12:42. Matthew. Lhagao boh chu 42 lona. 42. Lhanggam lengnun thupi tanna a, hiche tulai khang mite toh hung thoudoh khoma, amaho hi themmo ahin chan ding ahi. Ijeh inem itile aman kolmanga konin Solomon chihthu ngai dingin ahungin ahi. Ahin veuvin, Solomon sanga chungnung jo hikoma aume. Kipa ume, adang ho ahile Bible chang ho hi common tah ahin, ihin hopa tho diu ahin. Tunia hi jat le nam chungchanga boina nei ho, Ahile nampi semphat dinga tup hon. Thingnoi hen lang, CSO hen lang, haosa hen lang koi hijongle. Hiche mun hi gal a kona adem theilou hel diu ahi. Chule hiche mun hi hung lut thotho diu ahi. Chule angaikhoh tan diu ahi. Ajeh chu eiho, inam sung uva hi lamdoh ding thil aumpon. Semtoh ding an, semtoh ding an, semtoh ding an ahibou in ahi. Hitia hi a chun, ikivaipohna ho hi, houthu a ikikhenna pau jong hi, kum 100 centenary imang uvin. Hiche kum 100 sung hi, houbung lhacha hon, ilou ham. Kelngoi neipa chu la khat hi a, aching hon ichin tal deh uva, ikiguhpi ito uva, achaina le, van gamcha a jong tukhom theilou dinga, hou lamkai tampi nei u ahi. Hiche chu, sutoh nge tia le chun, Pathen toh, ipankhom hi a le, houbung lamkai jousen, idou tou peh diu chu ahi. Hiche chu hin, ani channa ahile, khuchen thudol hi, isei kit na le hen. Kei jong khosunga secretary kum 15 lang kapan hin, kahaosapu chu apha mong mong ho ahi. Ahijongle tulai a hi haosa jong phatalou, khochaga jong phatalou. Amavang chu job card hon pipi hon ahin bel ama le. Ipu ipa teu khanga chu, kho isem diu, kho ikehlet diu, mi upa chu anaopa ten ajut atu le be toh, kho khat asemdoh u ahin. Tulai a kihomthona jong umlou. Chule Chule khuchen chungchang ahin. Haosapu jeng jong chu akhosunga mong kit lou a, phaigam, ahile town lah a, in nom nom ga kisah kit hin. Meitei te gam, ichoh chai keina u chu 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 hin. Thinglhang gam nop dan ta la choi ho jouse, Kuki cultural ipi ipi ti ho jong chu. Old Lamlen, New Lamlen, Haokip veng dunga chu kithepal deh uva bun hi. Thinglhang ngaina a la sem ho jong chu. Chule service in kijih doh jouse jong chu mi gam nom lai lai a mi semtup sa gam a chu cheng kit u hin. Hiche pa hi ipi ti ham tile, khuchaga kihol thei lou. Haosa dinga jong pha, khuchaga dinga jong pha, thil khat chu semdoh ngai in hi. Hiche tabang ho semtoh kitna dinga jong chun, thil chu atoltoh jim lou hi. Khosunga khantou machal ding in sei a le hin, aneo pen a anganwadi, ahile school ho. Ahi chu jouse chu haosa te dinga pan dukan tabang. Lha hung lhin set le ipi ipi ham amu jiu bongnoi ho. Ahi chu tabanga chu neh nopna anei u hin. Ahijongle hiche kum 200 lang, haosa power lhing kei a ahin jah pau chu. Mihem khat in suhtoh ding tile, haosapu toh hung kidin teni le chun, haosan court anei a, ama court na chu thu tana le, akhuchaga pa chu, kimomo jeng kit hi. Hitia hi a chun haosa toh hung kideh sun sun hi, gamsung semtoh thei lou hi ahila, phaisung, ahile town lah lah a lut kit u hin. Hitia hi a chu thinglhang gam chu, koimacha akhohsah ding aumpon. Lekha helou lou, ahile abol thei lou lou, chenna dan a chu um kit hi. Chule, aban kit na society u, suboi pen hi koi ham tile. Hiche haosa jong chun, hiche dictatorship power aneina pa chu, amahon jong alha nom lou ahi jeng e. Chule masanga chu customary a, mi upa hina a chu thil jouse amahon akikol ahin. Amavang tunia hi, akhuchaga ho chu, ganhing ju le va ho sanga neo jo a amu hin. Hiche tabang, kum 200 langpi aman, power anei pa chu, nikhat nini a aman, a power chu angah thei ahipon. Ahaosa hina chu aman, akideisel chu hin. Chule khuchaga hon, hiche chu i panic piu hin. Hiche semtohna dinga jong chu, taona, dilsu a taona tailou hi la chu, haosa toh khuchaga kinahna ding kiti jong chu, angaina hi kit lou hin. Hitia hi a chu, haosa system ho sutoh u te ti jongle, Pathen kom bel u ngai kit in. Aban kit na thingnoi politics hung lut kit uvin, tunia hin, i movement hu, i pola chavai ham, Pathen kouna ijah lou u jong chu ahi, ahijongle hin, abana hi, i thingnoi ho jouse jong tua, a power u hi, Amahon akidei cheh ahin, mipin idei lou vang uva chu amahon hiche kal a nom chu asah um lou ahin. Hiche chu amaho jong habitual hi kit u ahitan. Hichu asemtopna dinga chu NEPA formula ahileh, hoilai formula ilah uva leh, ithi gam kit diu ahi bon ahi. Ahin tunia hiche inam sung u suhtupna dinga chu, eiho Pathen koma dilsuh a, itao kit u chu, hiche bou chu ngai kit ahi bon ahi. Chule election politics jong hi, kum 5 lhinset le min mipha mihoi, nam a dinga miphachom akilhendoh jin. Eiho vang chu ahile, election kailou ding tija, kikai hile i BP sang khan titi ho tobang ngan ahung din jiuva, gamtin ahin bol jiuva le, mi aneo a pat a thanopna ho jong chu ilou theh a hin chai jiu hin. Hiche election system hi suhtoh nge tia le, haosa le thingnoi ho chule, hou lamkai ho, hichu hansan lou ji, hichu dudah lou ji a chu, chu chu soh kit hin. Thil khat ibol dinga inam sung uva hi, eiho le eiho kibotona ding ngan chu ahi bon ahi. Chule, achaina pen a igam sung u suboh pen hi ipi ham tile, kani lei chu ahin. Hiche a jong hi houbung ho kioi kit hen lang le, kani lei lentah tah bol diu missionary agoi ngapchat leu kit u ahi tabon ahi. Ahinla, Bible in asei chu, nangho vannoi uva nahiuve, lhangvum a khopi chu akisel thei poi tin. Ilhangvum jouseu hi kani lei chuti pah lah lah jeng ahi. Chule, meithai jong chuti pun jeng, ipu ipa te khonga chu gucha khat le ni uma chu jong chu thupi tah a kigam hin. Tua kani chu, eiho joh ihin le neh phat uva, eiho joh hiche bol a chu pan kit phat uva hi. Alei bolpa jong addict, anepa jong addict, number 4 business a kiveipa jong addict, gucha ho jong chu adadui uva aguh ngen hin. Hichu tobang semtopna dinga hin, eiho houbung hon ichan chan a pan ilah uvam. Mun chom a missionary a jat jat na ikisol uva, progress report isei sei vang uva chu igam sung u hi lungneh sa ahin. Chule, kani lei bol ho jong hi number 4 a kivei ho sanga addict jo, helicopter la alu chi mul langa gathahpeh ding jongle, bol ngap cha talou. Chule a product ho chu bazar la vanleng a kong lah de ti jong, chong chu koiman ngap cha kit talou. Hiche tobang ihi vei pau, hiche tobang ihin bol u hi, abona hi kum 20 chunglang ngan ihin bol pau hin. Hiche hon, hut khat hut ni a, ngah thei thil ahilou jeh a chu. Tuna gam le nam a dinga kikhelna dihtah ngai, chule lamkai tahtah, chule gam le nam ngailu tahtah chun, hiche mun hi dem jong adem lou hel ding chu ahi bon ahi. Hiche chu ahin, tunia kei jong kahung lona chu hin, ichanga boldoh ding umlou, mihao ho, miching ho, mihat ho, angol ho, abon uva igam sung u hi asuhtal deu ahi bon ahi. Tuna igam sung u hi meichang le Bible changa ikikaptal deu ahi tabon ahi. Bible jong hi aphalam a jong jang lou. Khat dehna dinga Bible ijah uva hiche chu mu theilou hel a, koi le koi hiu khe theilou hel a, eiho kah a kibung khatna ding pa chu iboldoh u hin. Ipu ipa te khanglai uva chun indoi sildoi ahileh khothempu aumin. Hichea chun mi jousen hiche chung Pathen, noi Pathen ana hou vang uva chu kitoh chan hin. Tuna lhumlam gam a pat na denomination tamtah khu igam u hiti chakhat na hi abona hi apply ibol uva le ucha ni jeng jong apeng khop ho jong chu kihou theilou hel a um hin. Tunia ka inkote toh kakihouna u chu thuneo chakhat ahi bou e. Mun chom cheh a kaum jiu va chu khat boina khat in het phah lou hi. Tuna chu houbung chom cheh a um phat uva hi, laiya te KBC hi a, akinga te ECA hile, athi niu le chun pastor hi jongle kivilto lou jong ijat bang khat um hi. Hiche tunia ikitona diu pen Pathen thu jeng jong chu eihon kikhantelna inei kit jiu va chu, Pathen maman ihung vil uva, Pathen maman isuhtoh hih uva le, eiho nam chu koima sei a kidoi ding jong kihilou, koima kah ma ding jong kidoi hilou. Hiche a chu tunia jat le nam ngailu tahtah hon itobang program nei am, itobang plan anei am, iti kanam hi khel nge ti ho chun, ama chihna mong mong a chu aleitol jong akhal lou ding kimu hin. Tunia lai kahung ho hi, sile phale, hoilai bang khat na dinga inten ding hi a, hiti khat ti ti. Ken tahsa thu hile, lhagao thu hile, jou kibol kiti chu ken kadei lou hi. Chule lhagao thu a jong hin kakikum nom pon. Chule hiche thu sei ding ho hi vangset um kasa ahi. Ahijongle hin, leng khat na kingaito a, vaipo khat na kingaito le, tu le tua inam sung u boina chu, iti ken kamu a le, hiche chu seilou a kaum ding ham ti pa hi. Ken kasei ahi bouvin, vote holna a kimangcha, election kai ding tup hileng, tunia hiche lai min hi bang ha dem a ipi kahung hol dem. Amavang Pathen lunglhaina pa chu kahol hin. Pathen lunglhaina pa bou a chu igam sung kikhel jou ding ahi bon hi. Tunia ka thusei ho hi photlotna kan sei jong chu ahipon. Hiche lekha hi 2016 a chu kana jihdoh ahin. You are the decider. Ana susah a nang, asutoh ding nang kiti khat. Proverb bung 29 chang 8 na a chun, "Where there is no vision, the people perish. But he that keep the law, happy is he." Gaothu kiseina lou a mihem mangthah ajin, Pakai danthu nitpa chu anunnom e ti chu ahi. Hiche chu ken kana jih ahin. Tunia hi gaothu jong hilou, chule lungsuhto jong hilou, philosophy jong hilou, tunia Pathen ama a-o tah a ihung vil, ihung kouna pau, melmate janga ihung kouna pau hi, iti tunia eihon proof bol theilou a i um ham? Hiche pa hi tunia hi thudang ladang isei nom vang uva hi, hiche a hi mi jouse kihel o ahitauvin. Tunia kei laiya kahung din hi GMFDI dai dem ho vetdan a jong hung dem kahipoi. Thu hung sei kahipoi. Chule nangho support na a sei jong chu kahipoi. Amavang thutah chu Pathen hin, Pathen thu hi eihon ideidei a misquote ti chu, ideidei a ijah diu pa hi kanop lou jeh a chu, hiche adih e adihpoi ti joh chu ken kamu le kadinpi dungjui, kahet chet dungjui a chu, hiche muna hi kei jong nangho lah a chan kanei e. Chule Pathen in nam angailutna, inam u eisanga ngailutna le, ahsi lekha them mi thum ho chun, khat in sana ahin chai a, khat in bego ahin chai a, khat in mol ahin chai ahin. Hiche chu sana chu leng hina, aban kit le bego kiti chu thempu hon ajah kit ahin. Chule mol kiti thao namtui chu ahile, Egypt lengte ho ani thi lai le, amun mang theilou a, avui ding phat u le, ani loikhum jiu chin. Hiche chu ahile, humanity chule sacrifice tina ahin. Hiche chu min iti ut in i ut jongle, power sangtah nei hitin nei hih jongle hen, thil a um a um a mi dem ding chu ahipon. Chule sacrifice kiti chu, leiset chunga dinga idei pen khat, hiche chu lhangam lou a chu, hiche Pakai chu ilim u ngai in ahi. Tunia hin, itoh diu jouse, isuhtoh lal diu jouse chu, melmate mangcha a Pathen in kouna, kakouna nahi, nahiuve tia, 2023 a chu ahin sei chu ahin. Chule hiche a chun thu jouse ahung thip in, ahung thip tultul kit na le hin, hiche mun demna hi asang cheh, asang cheh in, houbung a kona ipi ipi chu imu cheh cheh uvin, amavang, neh u ducha lou a, chule nathah lhah sau, neh u ducha lou a, gentheina nathoh hih uva le, nangho nam hi akhanglou ding ten nahiuve tile, tunia hi abul a ihung kithah pat kit u chu ahitan ahi. Hiche hin pohnat umtah chu, kei kahung ji lai a chun, hiche lai a hin, Pu PSO toh malanga katouvin, hiche na chun atahsan lou ho dingin taovin atin. Nangho nalhiu alungin, amavang kei kali lhun chah ding chu, kakha kape bou chu o. Ahivanga hiche nia chu kamitlhi hung long hi chu o. Hiche a kei kataona chu ipi ham tile, ilou chal dan pau hi, Pathen, Mosi in, Aaron, bongnou lim asemsah uva nahou pehna chun, nalungset akou lah lah jengin, nalungset adam theina dingin Mosi in, hinna lekhabu a kamin chu thaimangin, hiche mite hiche laiya nasuhgam a le, Egypt miten, a Pakai uvin hiche laiya thagam dinga puidoh ahi, amun alhut theipoi, ati diu hen ati. Amavang, alouchal behseh jiuvin, Caleb le Joshua tailou, koima Canaan gam chu alhung dehdeh poi, hiche hi panna umpon ti kana ti leu chu ahi. Ahijongle, hiche chu pa a ivil khang uvin, ngailut khang ahin, tunia hin, hiche lai mun, hethem theilou hi, eihon ha hil a hil diu, ha tao a itaopi diu chu, Pathen lungdei ahibouvin, gamdanga Pathen helou ho dinga itaonau chu, hiche chu athupi tapon tunia i insung u, inam sung u, igam sung uva dinga, thu ha sei a sei uva taona ha nei a inei diu hin. Facebook ho, YouTube ho, ihin nil jiu ho jong chu, ihin dem, ihin dem uva, eihon jong idem dem uva, hiche lai mun, hung kithah ngam lou lou a um ding uva le, kakihoupi ngen, kakihetpi ngen, ahi chu lhagao damun a che ding chu, iti hon ipohnat da diu ham? Christian khat kihi a, la sah sah ding, Pathen vahchoi la sah sah ding, ihing ikom, invel, ichate, ijite, avangam lut ding ngaito lou hi la, ei le le, vangam lut dinga kigel lah kiti chu, vangam ilut lou ding hetsa ahi chu. Tunia hi, leiset a hi, kikap phat, kingailut phat, inam miu chu, itobang bangin hinna nei jongle, hinkho nei jongle, tunia hin, igamsung uva, Gancha ho hen lang, loi le bong ho lang, thingphung songphung ho jong le. Abon cheh kei uva chu, tuni taona uva hi, i ngailutna theina ding uva Pathen koma taona i kilah diu ahin, chuchu, adol lam tah a Pathen koma tao ji het u ngai ati. Ajeh a Rom lekhabu a kisun. Ahi chu chu ahin hi. Tuna i mihem hina uva i ngaito a le hin, ahi chu dinga chu tao ngai lou, kinahpi pi ding dan a um ahin. Amavang tuna Pathen houte chun, ken kana gel masat pa jong chu ahi tapoi. Ahijongle chun, damun chu lut tokah uva anatna het lou diu ahi. Chule vangam chu lut tokah uva anopna het lou diu ahi. Ahijongle, ahethei lou ho hi, ahi chu dinga hi tunia, i tao, i tao, i tao diu pa hi, gam sunga ding, nam sunga dinga, missionary lenpen chu ahi ti chu tunia i sumil lou diu kadei in ahi. Aban kit na hin ahile, hiche lai mun iti hin dem vam ti ho hi, Bible misquote i bolna ho chu ken jong khatvei pastor khat kahin donbutna jong chu aumin, hiche ho chu thupi tah a lah ding jong chu ahipon, amavang Christian khat nin i kihet cheh diu thil ahi bou ahi. Tunia hi eiho mi Bible sim ho pouva i kidepend uva, pastor pa thusei them le them lou pouva, vangam lut ding pouva i kingaito jeh uva hi tuna mi puichavai thei i soh u ahin. Chule kei jong hi tuna hin ka background kasei nom pon, mi konkhat ngaito a hi laiya GMFDI ten alhep lhah dan a seiloi jong aumin. Chuchu ahipon. Kaneo a pat na hi Pathen thu a kana lunglut hin, i kihilna ding uva kasei hi. Jingkah pung 6 masanga i kithou teitei a houin kana jot jot ji hin. Hichu chu ahipon kahinkhoa kana chepi chu. Chujongle ka insung uva hi Pathen thu a lunglut hi kei kana hin, ka upa hi thingnoi a thanop behseh jeh a hi BYF secretary ngah a thingnoi a ana pan le, kei akijih doh pa banga matric ka pass sit na pat BA ka phah chan gei hi, Tanglu Hill a khosunga BYF lamkai a ka chuti pan jeng hi. Hiche lamkai a ka pan sung chu ka vetna le, mi dingin aphachom pon, kei dingin aphachom in, chule mun theng lo jing kei kihi jeh a chu chonsetna khangthah lai a chu ajat jat kibol nom in, amavang Pathen lhacha khat na kingaito kahi a chu, hitia chu kahung tou tou peh a, hitia chu mi ginchat lou beh a, tunia hi Bible chang khat le ni chang hethei lou ding dan a min ngaito jeh a hitobang thu kasei a jongle hin, dou deh deh dan a lah jiu hin. Hiche chu Bible chungchang a hoilai kisim le, i houbung miten ngainom dem, ahileh Pathen thu isei ding phat le hin, ipi ti kigot ngai em, ahileh Bible chu avel, avel, avel a kasim hin, kahet khel lou le, 10 vei vel lah a ho hi kasim chai ahitai. Bible hi kei in, lou le ai tobang a man ding hi kathanom pen hin. Bible lah a jong hin, Matthew, Mark, Luke, John kiti, Pakai Jesu kamchang mong mong ahin, hiche sese kasah lut hin. Chule, solchah te natoh lang ho sese chu, ngaitah te ho kiti ho sese chu, kei mi nunnem kahi lou jeh a chu kapum ngainom lou, kasim nom lou ahi jeng e. Ajeh chu New Testament kiti le Matthew, Mark, Luke, John sunga vo gul si son ho kiti ho tobang ho khu na. Ahi chu chu kangainom hin. Chule napau Diabol hi ta kinel ho tobang ho. Chule ol ol a hilanga kona reference hung um jeh a le, Old Testament hin, chule New Testament a solchah te thil jih lang ho chu ol ol a hung lut chu kahin. Ahin ka u te ho khat hi khosung a dalha nai le, khosung secretary ding um kit thei nai le, haosapu in kho a secretary ding a in namdat ahin. Hiti ahi a chun, khosung a lamkai a kapan sung a chun, guchat le chat hen lang, jon le kih hijongle, Pathen lungsetna tanlhah lal khat cha umlou hi. Kukite custom dungjui a chu tui le lut hen lang, meichang pe hen lang, ipi jongle chun taona mong puma kabol a, Pathen lungsetna katol tol jeng chu ahibou hi. Hiche lungchang chu tuni geiya kapoh den chun. Hiche VA langa hung kit vul kit phat na chun kakho mite ho hin, houbung langa dinga hi fit isah lou hai, ipi ti ham chu kahepoi. Ahijongle hung kihou jiuvin, Men Society lamkai ding pu kiholmo jiuvin ahile, Pathen minin kei pang nge kati nal, idei u hai idei lou ham kachuti poh kit hi. Abang le Sunday School oja ding pu hung kiholmo kit uvin ahile, hitia chu kei kakipeh doh, hitia chu kahung galkai hin. Hiche hin Pathen thu ho hi tunia jou seilou hila, Tua Reverend Pastor akai atamjo hi ken Pathen thu lunglut tah a kahin hol lai a, kangtalai a lhai lele ho ngen nei bou ve, nin hil hih uvin kiti le lunghang diu ahi bou ne. Hichun tuna kahin seinom chu ahile Pathen thu hi eima dinga kisim ding ahin. Chule tuna hiche mun hi abuh thipa ahi le ipi ipi isei u. Bible quote si bol ho hi Bible he ho dinga chu Pathen lungnatna, Pathen lachon atohdoh dan chu kimu chu. Matthew sunga Pakai, Pakai eiti chan chu vangam lut ding ahipoi, koi hijongle vana um kapa lunglam bolpa, amahon thilha ho namin in kahin deldoh e, hiti tin na katong e ti ho khu. Pakai Jesu mina thil deldoh jouse chu Pakai Jesu a kon ahipoi tina pa khu ijah u chu. Chuchu hilou pi chu. Tunia Pathen na itoh uva ipi ipi bol uva, thanghoi deh da pel kitai kipel uva Pathen ngaidam lal liu a i um uva le, tunia natoh phat ho sese a chun, hiche a chun vangam a chun claim bol goi jongleu hen, Pathen lunglam achaina geiya boldoh lou ho chu Pakai Jesun nangho kahepha pouve ti ding pa chun. Tuna eihon hitia hi Bible ha hetlou, houbung lamkai ho, mantu chep puma, het dikan kum 30 chang hin po ho, gambih lamkai a, Jordan a puma pong pong ho, ahi chu chu pastor hon ihil ngol deh peh u hin. Hiche Bible hi ahilou lai lai a ijah khah jiu a boi hin. Chule tunia eihon entertain, thilha ho entertain ibol u lou pi chu. Chule tunia ken kana jah nom pen chu, kakho a hin upa lhom in, Pakai power, Pakai Jesu power hi ken Bible pumpi kasim a kajah nom pen. Hiche tobang katu theina dinga chu, thenna hinkho hi katha nom pen hi chu. Ithen hi a le, hiche chu, iti kicomment jongle kijou lou ding hi chu. Tua, thenna hinkho sangtah kana man lai a, numei a kipalna thei jong tampi um hi chu. Tuna evangelist teni ho, hin gingmo ji ho chu, ilungthim u ahi bon. Pangal hon, ji nga lang chang anei uva, khung von u le, langa pastor pan hita vat jongle, aginmo, ahung potdoh le, ajite pon u khu khum u hin. Chong chu ken hiche tobang lungthim u iti khe nam tile, vangset peh a nivei ji kanei phat nai, amolhuh chu kamat pha bep bou chu. Innocent that no chun hiche hu kigel nai sai lou chu. Numei a vel vel a kipal, pasal a vel vel a kipal kiti ho chun, mi chu mitpha mu thei lou khat na. Ahi chu khui ji ahi tabon. Tunin iti dam in dam u jongle, kei jong mun ijat bang khat kong galkai na hoi ta kavat na kangap chat lou pi chu. Pagong a kium ta meithai ho hi kalungset kit na, aji tho hi. Ti chu lungset kiti chu toh thei thei toh lu ding. Biren in hol sunga chu amaho in ho chu lhakhat chang kagi jong um kit. Tua gel le sei ngam lou chu. Jingkah le matah kakitho hou in a kache kit. Hiche chu ipi tia. Tuna jong hi ikipalna diu tampi um chu. Abraham in Abimelech ajinu lahpeh chu. Abimelech in Abraham jinu lahpeh chu. Nungah ahisah a. Hiche chu Pakai in sepsetna achan ding phat na Abimelech iti tauva Pathen koma chu. Hiche nu hi tong jong katong khapoi ti chu. Hiche chu Pathen ipi ti sem. Natoh khahsah lou jong chu kei kahi bou ve ti chu. Tunin GMFDI a hung kimangcha ho hi ahilou lou. Hettohsahna jou ijat bol jongleu chun Pathen in ahin lhen got mi chu hiche tobanga chu invulsah nai sai lou. Asei chan uva kaltou cheh cheh ding. Hiche hi min kei hin doh ji chu. Hiche chu hin. Hiche gal sung jenga jong chu ipi bola kahansan ham. Pathen ihoupina ho thil chom hin, pung khat pung ni hung lhin, minute 30 kah hi thi ding kahin, gal a kalutna le, gal kon kiti chu, kahung doh ding thusim tamtah kasei ding tina lou pi chu. Vangam kot, kei dingin akihong theina dem, ipi pi um dem, kikaptona bomb ho, ajat jat agin jongle, Pakai, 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 kachonsetna, kachonsetna. Nungbol taponge, nungbol taponge, koi chunga phu la ponge. Ahi chu chu kisam ahi bon hi. Hiche chu thenna hinkho ngai ahi bon hi. Hiche a chu ken kahet lou vanga chu. Lhagao, chemjam, chule Pathen galvon lhingset, ana kivon chu kahin hi. Tunia Pathen galvon lhingset, Pathen lhacha hiuva, na hiti chan itoh uva le. Ipi ham o, Satan thaneina ikichat diu chu. Ipola kichat diu o. Inbon kikicha ngap lou a. Rapture la Pastor Mason, kum 2000 le vangam lhung ding ahitai tiu le kakhouvin, kum lui lhahna nei vang uva chu kei chun kileng dam ta kana kigin gin hin, 2010. Asei ho jeng jong chu khat chang kiging nai sai lou. Ahi chu vangam rapture lunghan lang le, akisuhcha dei, kisuhcha hih dem ti hoi ken kani lungkham ji hin. Rehearsal khat vei beh man lang feet 3 beh kileng le kani ti jin. Ahinla patepna dinga kani dei pen chu ahile, lhagao gilou in khat tou vop hen lang, ahi chu tabang chu kom am hen lang, ikhot kingam hen lang, kitaopi hen lang, asunga thilha chun ipi tin hou am. Chua chun vangam ilut le lut lou ding kiphachen tante ti ho na. Hicho chu kani ngaito hin. Tunia hin, hiche laiya thil kibol ho hi, in the name of Jesus, Pakai Jesu mina mi suhdam u hin, laimai pi suh kei u hin, kiginmo tuna ding um pon, doi a ibol diu jong imacha um pon, hicho sese ipola tunia houbung hon isei sei theina lai u ham. Chule tunia hin, mi fundamental right tohkhah na ding jong imacha um poi. Amavang tunia eiho iche uva, Jesu chu Pathen ahi, chule kolho Pathen khu alhem ahi, Meenakshi Temple ho ahile, Tirupati kolho Pathen kilahna dung uva khun, hitin gadal doh go leu hen. Hiche chu min jong ka Pathen hung dal doh e ti ding, chang chu Pathen in aphal lou ahi bou in. Tunia hi, eiho Jesu nei le Jesu nei ho boi hiu chu. Tunia isung uva um Reverend title ichan uva, chule Pastor title ichan uva, Pathen a dinga na kum hijat jat hin chong ho chun, nasung uva Jesu um chu, Jesu toh kivop nahiu chu. I atia le, laiya thuphon hin, lhagao jing jong ti talou. Keima Nazareth Jesu kahi ti chu. Nahon, nahung kimupi ngam lou ham? Nahung uva, nakimuto diu. Vo kate, kasunga kapuh pa tanu ha pa chu, bai ahi ti thei diu ham na? Loi le pai hi chibai kibol thei ti diu ham? Ahile nangho chu alhem e ti diu ham? Ahile amaho chu kisahna khat jam ding ham na? Hiche chu proof thei mama hin. Tuna Bible iphoh, iphoh, iphoh uva, hoilai bang khat, goina a khat isei uva, ihei le, ihei le, ihei le kit uva, hallelujah khat vei ti uva, khoi phalou milham ho chu thungai khat isei uva, amen iti sah u chu. Pathen lunglhaina hi mong mong dinam kati chu. Tuna Indian Constitution hi section, IPC, Indian Penal Code hi 511 section um chu. Hiche banga hi eihon Bible hi jah u chu. Bible mun khat in aphal, mun khat in akha, mun khat in hoilai bang khat aseina. Ahi chu sese chu idop uva, inop phat u le, hiche lai douna ahin jah ji jiu. Indian Constitution jong chu athi khat jong ahin sah u, ahing khat jong thimo keiya alha uva, tu chunga Biren ho jong chu, "People make the constitution, but a constitution is what the judge said it is," ti chu. Mihem hon dan asem e, dan chu ahivanga chu judge pa phondoh doh che ti chu. Hiche audio clip hi adih chu ahipoi, akisem thu ahi tiu, kichai jeng chu. Hiche tabang hi chu, tunia eihon, Pastor hon hiche Bible pa hi Pathen mudoh dinga neilouva, Pathen dehna dinga inei nei pau hi suhkhel len pen ahin, tunia thusim in Israel te Pakai Jesu nikhat beh uva nisan lou u. Hiche chu vannoi in amaho thu sei uva le alouchal thu, alungtah thu, jeh a themmo thusim in achan u hin. Tunia history in eiho isuhmil louhel diu hi Kuki hou lhacha ho hi, houbung lhacha hiche lai damna a kisaboi ho. Tunia Pathen in a-o a, Lhagao Theng khang a, Lhagao a ihung vil nau, isei lah uva houbung mi ipeicha uva ipau hi, khonunga Kukite thusim hin jih ding ho jousen themmo ichan soh kei diu ahi bou hi. Tunia ipi ham ngaichat beu, kaloupi kiphonna dinga kasem ahi ti chu mitcho ho hi. Chule albai ho jong chu, chu chu ahitan ahi. Ken jong katahsa chunga hi kathoh lal um chu, Paul in jong athoh lal khat aum chu. Ahivanga Paul chu Pathen in itin eidon nam, "My grace is sufficient for you," ti chu. Kangailut kakhoto na hi nang dingin alhingsel e ti chu. Tuna kei hatmo a kakigelna pa hi, hiche a chu Pathen koma avel, avel, avel a kadilsuh a hiche chun mihem isuh bou chu. Tuna dam ding lele jeh jong chu thil thupi ahipon, amavang dam ding sanga thupi jo chu Pathen tahsa mel a Israel te hung vil lai le, lai a la imu kha pouvin, tuni a-o a hung vil lai a, hitobang bang thil tampi um, mu ding tup lou ho chu, hicho chu lhaset um pen chu ahi bou ahi. Pakai Jesun ana sei a chun ipi ti sei am? Amaho hin ahile, Pakai Jesu koma melchihna ana hol u chu, Juda hou kut ho hin. Ipi tin hol uvam tile, melchihna ana vetsah uve nati chu. Lhanglam lengnu, lhanggam lengnu, Sheba lengnu jong chu Solomon chihna ve dingin gamla tah a konin ahungin, lhanggam lengnu chu thupi tan ni le hung kithoudoh a, tulai khang mite hi themmo ahin chan ding ahi ti chu. Tunin nalah uva Solomon sanga Loupi jo, na kom uva um e ti chu. Tuna i jot thei u, i vet thei u, i phot thei u, don lou hel a, mi seisei a kikai uva, don lou hel a i um pau hi, Pathen hou a hi uva le, vangam ka lut dei, ka lut ding hi dem tia. Khohsa lou hel a, pastor pa lut le lut ding. Gambih a kona lekha khat tou mu man a lut ding hilou. I natoh phat jouse chu mun chom a che, ei mun chom a chena mo jong umlou ahi bon hi. Tuna Pathen hou hi uva le, eima eiman i kiphot chet diu pa chu thupin, kon khat in laiya mitcho chu hin sudam uvin, hasah uvin, chuti le ka tahsan de ti chu. Rome sepai ten Pakai Jesu khat beh uva Jerusalem khopam a chu ipi um a. Juda hougut ho hin, milham ho hin, gache uva, cross a kona chun, hung kumlha le chun, Messiah nahi chu ka tahsan diu ahi ti chu. Pathen in ama formula neiya, mihem formula a chat lou chu. Tuna eiho deidei a Pathen chu i no diu lou. Tuna a-o a hung kiphon jong eiho dinga, alolhing set, aphaset hi jeng hi. Hiche. Tuna i nam sung uva chu ipi ti het lou ham. Ipi ti het thei lou ham. Hiche pa hi tuna cracking the optional kiti ho banga, ahah pen, seidoh dinga ahah pen chu, tuna hi ban neicha in sei diu ahitai. Hiche Pathen galvon, i chung uva umlou jeh a hi, hitobang ho hi i phot ngam lou hi. Kei jong kong ni a chun ka phot thei hi, ahijongle ken ka tahsan hi. Ajeh chu ipi jeh ham tile, ka thu hi nahon ngailutna nei puma nasei diu ahi ati chu. Nalhangsap diu ahi ati chu. Atahsan lou jouse cross a bung uva khat beh ding lungja bou chu. Hichan a Pathen vil tauva, hibanga Pathen hat kit, koi in ithoh diu ham ti thei chu. Ahijongle ngailutna a, athu isei diu bou chu adei hi. Tuna aphachen nom lou ho hi ipi ham, koiman Pakai ni nei thei lou ding ahi. Sum le Pathen chu ana kitongkop thei lou hi. KBC in loipeh lou ding jeh ham, ECN missionary a guithada ding jeh ham, hiche a chu guhthim thim a tuna Pathen galkang a Nicodemus banga chu jui lele i um diu pa jong chu tuna Pathen masanga i lhahsam diu pen chule Pathen in alhacha hijongleu hen, amite lah a, van mite lah a i phondoh naisai lou diu ahi. Ajeh chu tuna eihon ama i dinpi ngam lou. Atah hile he a, alai lah a um thei kiti chu, vot le na vot pon, sa le na sa pon, ka dangkun a kona ka khon lah a khonsa nahi ti chu eiho ahi bou ahi. Tuna i tahsan pau hi i thipi diu, i hinpi diu ahi bou ahi. Chule lhagao thu hin tunia hin, hiche lhagao a hung vil u hin, hiche ho mu thei kalval a thil um hin, hiche chu lhagao galvon itobang ham ti pa chu ajou a, Pastor Thangneo in ahin sim tan. Chule tua hi kei in, keima navah nam, navah theina lam lam a English a ka lahdoh ahi bou in, hiche chu Ephesians bung 6 chang 11 a pat a 18 gei chu ahin. Hiche line by line explanation ahi a le, ei pao a isei a jongle akichop lha jeng in ahi. To stand against the schemes of devil. Agilou pa thilbol ahi a le, natoh ho kimaitopi na dinga chu iti kivon diu ham ati e. Not wrestle against flesh and blood. Tuna i kidoupi diu hi tahsa lungngaichat, huh le jon thanhoi, kiseiset ahi a le, hiche chu tunia eihon hiche galvon chu i jah uva, i kisatpi diu pa chu ahipon ahi. Satan i kisatpi na ding uva chu, hiche eiho thisan toh phe toh kibon ahipouve ati ahi. But against the ruler, leng ho toh kibon ding ahiuve, authorities tile thunei vaihom ho, cosmic power tile van muna lhagao gilou ho, ahi a le Satan kichepna ho ti, spiritual force of evil in heavenly place ti chu. Spiritual force of evil. Lhagao buh ho natohna, vantil gilou ho natohna toh chun kimaito ding ahiuve. Use the armor of God ti chu. Hiche a chun Pathen galvon chu kivon uvin ati chu. Belt of truth. Thutah chu kong ga a inei diu ahi. Tunia laiya isei a chom ding, langa hu gache kitna GMFDI ho chu Satan u ahi ti ho tobang chu. Thutah ahilou chu, Pathen in hiti nikhat in kei jong hiti khat tin ta seilap lele. Hiche chu lou din. I dinna khat na kicheh chan a din ding. Hiche pa chu hi belt of truth. Chule breastplate of righteousness. Hiche ompho a kivon ding, i om a tu ding pen chu ahile. Righteousness ipi ti sei ding tai. Thudihna ti jong ahi thei da. Thutahna na. Hin thutahna, thutah ahin abana chu righteousness. Hiche chu kitahna pa chu. Hiche chu i ompho uva kibeh diu ahitai. Chule shoes on your toes, readiness for gospel of peace. Kipana thupha. Tuna eihon isei khel u tampi min. Gospel kiti kipana thupha hin lunghang pumpum a seithei khatcha jaolou hi. Tuna Pathen thu a mi toh hung kinel uva mi toh kinah phat le hin, lhasam tah kahi ti kigeldoh ngai in. Itobang dinmun um jongle, eiho hin humanity, mihem in mihem angailutna khotona banga kho thu isei diu hin. Hiche chu ilo da ham tile, hiche gospel puma ikalson diu phat le hin, min kinahna ding pungpung Jesu tinan ti, ahijongle eihon chamna, chamna chu number one a itup leng kei u ngai. Aban kit le hin, seal of faith, tahsanna gallum, masang laiya tengcha a min ahin sut dinga thalpi a ahin khat ding le adalna pa khu hin. Hiche khu tahsanna, Pathen thu kiseina hin. Hiche chu ipi ding ham tile, to extinguish all flaming darts of evil one ati chu. Hiche a, agilou pa thalpi meikong banga hung leng ho suhmitna dinga chu tahsanna. Hiche chu gallum a inei u ngaijin. Aban kit na hin, helmet of salvation. Eiho pao a chun lukhuh akitin, helmet akiti a le, Rome sepaite khang laiya, aluchang thih a kitum pa, ahi chu chu, huhhingna chu lal lukhuh, huhhingna chu lukhuh a nei ding tin. Chule eihon ilethuhna diu chu ipi ham tile, sword of spirit atin. Hiche Pathen lhagao chu eihon chamjam a inei ding pau chu. Hiche bana chu eiho tanglou hela itao diu chu. Hiche chu Christian te dinga gallum phatah chu. Tuna ihou lhacha houvin, degree tamtah tah nei hen lang, hoilai lai Central Church a ipi ipi pou jongle, hiche laiya thuphon, intervals ti chu, phat khat phat khat le hung um ji hi. Hiche chu, hitobang galvon chu ikivon uva le, hiche chu ikichat mong mong diu na. Tunin, hiche muna jaolou, pastor hou lhacha ho, hiche von chu nakivon uva le, hiche kichatna ding lhagao chu Pathen in napeh mong mong diu na. Tuna hin, leiset a Satan thuneina ho hi, eiho noiya ikoi ahi bou. Chule tuna hiche chu Satan hi, thilha hi, iti uva jongle, idaldoh theina thotho ding chu, hitobang galvon chu ikivon ngai in. Tuna hiche galvon kivon lou pumpum a, ihoubung ho ilamkai ahi uva chun, tuna hi mi la vangam alutsah pouvin, amaho la vangam alut pouve ta. Pakai Jesun Pharisai le Saddukai ho ana houna tobang chu hin, tuna hin Pathen kiti hi thutah le lhagao a hou ding hina bana chun, igamsung uva agilou pa kichepna ho hi, rapture jou jong ahi naisai pon, chule mi mandil a gache a mi lai gasuboi ding ahipon, tunin Jesu chu tamtah, pastor ho Jesu achom, Reverend ho achom, ahilou le koi koi a achom, lai a eihon ijah u achom, achom, achom hi a le, chu chu ikihou theisah uva phalou ham, hoiche lah a hoiche chu atahpen ham ti hi, tunia i proof thei pen u chu hin, tunin ilhahsamna pen u, iti sense lep jongleu hen, Pathen galvon ikivon hi a le, kasei bangin, gal a lut ding chu ipengthah hi a le, kilut ngam lou hin. Kei Lamka langa kahung sunga chun kakijen in, dongma jong kaga nei in, ahivanga chun, kadongmanu chun in koi le nai le, akhut kalah lah a kalunghang hi chu. Kikaptona kache kit ding het lam kati lama tia chu. Ajeh chu, gal a kikaptona a, ahung jam jam ji ho chu, thingnoi hijongle, judon ahi a le, ipi pi ne, numei a jong ho dih dih chu, meichang amna langa chu lom lom a leng jin bam ho na. Ahi chu tobang chu hin. Hiche tunia hi, pastor ho chunga hi, kei chunga hin, meichang mo lut nin lut jongle, pastor ho chunga hi meichang jong teu ding tina chu, Pathen galvon kivon uva le, thilhan jong kichat jep ding chu, ipin jong kichat jep ding chu. Tunia hi, hiche Pathen galvon hi, KBC a ho hen lang, KCC a ho hen lang, EC a ho jongle, nikho khat le tunia Pathen vilna pa hi, asuhto ji het hi uva hita hi, mipi boina inei uva le, eiho hi thim ichan lou diu hin, hiche a proof na dinga chun, tu jong phat agei poi, Pathen koma kisih uvin lang, Pathen galvon lhingset chu hin kivon uvin lang, Satan houva GMFDI te ngoh uva le, ahi chu chung patip tauvin. Hiche tailou chu tua eihon isei be diu aumpoi. Chule tu le tua nam sungin, ajotna ding ajot theilou, iboina pa ho hi, eiho kilamdoh, ilouchal jiu hi ti pa ho hi. Tunia, Pathen lekhabu theng ho mangcha a, in seinom u chu hin, tun, lasahna phat, mi khat in anei ding hin, isopiu chu kou tau hitin. Chu phat le, seibe deu ma le, khatvei hin sei kit ing ting taona item ho chu hin kigon tup ing. check. Hello. Hello. Hello, hello. Pathen vahchoina dingin, ken jong la khat kahin sah ding ahin. Houbung la number 904, 94. English pao a kahin sah ding. What a friend we have in Jesus. Kipa umin, Pathen vahchoi la ngaitah chu ngailha tauvin. Tunia inkon nei, chule houbung nei, ibonchauvin hiuvin. Ihung kondoh nau houbung, KBC dinga head deacon, secretary, deacon board ho, chule adang hon, upa ordain iti ho, houbung sunga lamkai ho jouse jong taona igeldoh dingu. Eima hung kondohna kho ho cheh, chule isopi ho dinga jong taona igeldoh dingu. Houbung lamkai, leiset a dinga ikitun ho, KBC President ho, ahileh General Secretary ho, ahi chu jouse tuni Pathen maicham mun a hin amaho ding taona nei utin, chule Pathen in ivilna pau, itile eiho hi lhagao a Israel isah u ham ti ho jong hi very sudden hilou. Leiset kasem masanga patna nangho nam hi, tunia kathilbol ding pa hi kana koisa ahi tile, hiche laiya hi history khat lut ahi. Hiche chu tunia hi keiin jong hiche chu kalahdoh got, kavetdoh tho got ahi. Hiche thu kiphongsa hoa kona khu ichan geiya het thei um a. Ahi chu chu tunia ken mi kadonbut theilouna pen chu ahi. Pathen in hitobang thu ho, leiset asem masanga patna eiho nam hi ana tunsa, ana gonsa ahi a le chun, hiche chu historical a facts khat um teitei ding tina ahi. Hiche jong chu imudoh thei uva tuna iboina pa ho hi kichehsel a hongdoh theina dinga Pathen koma jong ken kakitao jingin, chule nahon nitao kop uvin lang. Amavang tunia laiya ho lele hi private na hung vil u le, eiho Thadou Kuki speaking kah dinga bou hi Pathen thu hi kichai ding dan a um. Amavang tunia hope lentah a thil Pathen in hung vil u ahi a chun, koi nam jong iti pouvin. Hiche eiho pao le ham kimat ho jouse ati na hin, hiche jouse lah a machalna thei ding, na ding ahin. Tunin ihoubung sung u, chule ihung kikhainau, i denomination ho hin, insung mite ho hin, hiche jouse dinga chun Pathen henga taona nei u hitin, chule hiche mun jeh a ina kinahpiu, ina kilungnopmopiu, sopi chunga phunphun jong ijat bang khat viral tah a um thei hin, amaho ding jong chun taona nei u hitin, taochaina pen hi ikitoh theina ding uvin kajolpa Pastor Mangboi Doungel in taochaina chu ilahpeh u le kati. Tun, tua kahin sei point ho dinga chun ibonchakei uvin taona nei u hite. Chate taona ngailhi jing, hing jing ei ngailu ka Pau Pathen. Nangman nei thupeh-u, lhagao meiti kou dinga nangman nei ngansei nau tuni program jong. Apatna, patna tua chaichan gei lam jong nei puilhung ta jal uvin, na min loupi sangtah ka thangvah uvin ahi. Tuin phat jouse kan chai tauving, laibung a kona kilhahdoh in lam jon ding kahi tauvin. Jing nikho tahsa damsel cheh a nangman nei musah kit uva. Tuni sanga nomjo le tamjo le kipah thanom jo a nangma theng ka belkhom kit theina diuvin na koma ka taovin ahi. Kimanchah nau sunga nangma lungdeilou ka bolkhah um kha nei ngaidam un lang. Ka seikha ho, ka bolkha ho, na gam masang ding le phatthei chan nangman nei sohpeh diu ngaichan a. Hichan chan a nangman nei puinau na koma kipa thu sei le, maban a laimun a kona ka ponung teng u jongle, na Lhagao Theng a khat cheh a nangman nei lhonpi diu ngaichan a. Huhhingpu ka Pakai Nazareth, Jesu Christa mina ka hung taokhom u ahi. Amen.